A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah imamil muttaqin wa qailil mujahidin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur dan puji kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang menganugerahkan nikmat yang kita tidak dapat hitung. Sudah dijelaskan dalam Al-Qur'an, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Kalau kamu coba nak kira dan hitung nikmat Allah, tentu kamu tidak mampu. Oleh itu tuan-tuan, mudah-mudahan kita termasuk orang yang bersyukur di atas nikmat yang Allah anugerahkan, sehingga napas kita keluar masuk itu semua nikmat yang Allah berikan kepada kita, yang perlu kita ingat dan perlu kita bersyukur, karena sesungguhnya itu semua besok akan didaftarkan, ditanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wal mursalin, nabi yang terakhir, malla nabiyya ba'dahu, tidak ada nabi sesudahnya. Sudah jelas diterangkan, walaupun orang Syiah mengatakan masih ada nabi, tidak sama sekali. Nabi kita khatamun nabiyyin wal mursalin, penyudah nabi dan rasul. Tidak ada lagi nabi sesudah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai hari kiamat. Jadi kalau ada yang mendakwa ada lagi nabi, bermakna dakwaan tadi adalah palsu dan dusta. Yang saya muliakan para imam, bilal kita di surau kita ini, AJK Surau, tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam pengajian kita ini. Kita ini masih di dalam bab solat lagi, berkaitan solat. Usul fikih kita itu aqimus sholah. Matan aqimus sholah maksudnya dirikan solat. Di sana bisyaraid mahsus, ada undang-undang peraturan yang sangat banyak. Jadi kita masih dalam solat lagi. Di dalam hadis Nabi kita Muhammad SAW yang tertulis di dalam usul fikih kita nih, muka surat 574, ada di sana dituliskan, man ata firasahu, siapa yang datang ke tempat tidur, wa huwa yanwi, kemudian dia berniat, orang yang hendak tidur kemudian berniat, ayyakuma wa yusolli, tujuan dia untuk bangun malam, untuk sholat, minal laili, pada tengah malam, faghalabahu an-naum, tapi dia tak dapat bangun sebab tertidur, hatta yusbiha, sehingga subuh, kutiba lahu manawa, maka dituliskan baginya apa yang dia niat. Bermakna orang itu tadi dapat pahala. Kalau sekiranya dia tidur, kemudian dia ada niat untuk bangun malam, tetapi niat yang bersungguh-sungguh, bukan saja niat bersungguh-sungguh ingin bangun malam, sehingga tidak dapat bangun malam sampai subuh, maka dituliskan baginya satu kebaikan. Kan susah nak beribadat tuan-tuan, dituliskan satu kebaikan. Jadi kalau kita sekiranya setiap malam kita berniat untuk bangun malam, kemudian kita tak dapat bangun, sudah ada kebaikan yang kita buat. Didaftarkan kita orang yang hendak bangun malam walaupun tidak bangun malam. Hadis daripada An-Nisai, daripada Abi Dzar Al-Ghifar. Jadi mudah tuan-tuan nak beribadat nih, sangat mudah. Cuma kadang-kadang kita tidak bersyukur, tidak memandang, tidak tadabbur, tidak ta'ammul, tidak tabassur. Peribadatan sangat mudah, cuma kita kadang-kadang alpa, lalai, bersaja-saja. Sedangkan kematian bila sampai, maka orang yang bersahaja dia tak tahu kematian menunggu waktu dan masa. Itu sebabnya pada orang dulu sesungguhnya dia tidak mau membuang masa, diisi tidurnya pun diisi dengan niat tadi supaya dapat pahala. Kemudian apabila dia berjalan, dia coba supaya perjalanannya tadi dapat pahala.
Sebab apabila di akhirat sesungguhnya kita sangat-sangat ingin menambahkan ibadat kita, tetapi sudah tidak boleh balik lagi. Yang bernama Sa'ban, seorang sahabat Nabi, apabila mati maka dia berkata, kenapa tak banyak, kenapa tidak jauh, sedangkan dia sahabatnya yang arif, yang rapat dengan Nabi. 3 jam lebih kurang berjalan daripada tempat dia ke Masjid Nabawi untuk solat berjamaah tiap waktu. 3 jam. Kita mudah-mudahan tidak sampai berjam kan. 3 jam daripada tempat dia untuk ke Masjid Nabawi untuk solat berwaktu berjamaah. Apabila satu ketika Nabi pandang Sa'ban sudah tidak ada, maka dia bertanya, kemudian orang pun tak dapat kabar, maka Nabi susun kumpulan untuk pergi ke rumah Sa'ban, melihat Sa'ban di mana dia. Apabila sampai ke rumah Sa'ban, baru Sa'ban meninggalkan dunia, kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian istri Sa'ban bertanya kepada Nabi, ada perkataan yang pelik. Biasa orang nak mati mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah. Dia kenapa tak jauh, kenapa tidak banyak? Dia pun meninggal. Tidak ada yang tahu apa maksudnya. Maka ditafsirkan Nabi, sebab dia rasa kesal, kenapa tidak 10 jam berjalan baru sampai ke Masjid Nabawi. 3 jam rupanya masih pendek lagi. Kalau boleh kata ni, kenapa tak jauh? Maksud tafsirannya tadi, sebab dia baru 3 jam. Kenapa dulu tak 10 jam? Sebab dia nampak ganjaran terlalu banyak. Inilah rahsia akhirat tuan-tuan. Di sana baru nampak. Yang menyesal lah. Kemudian kenapa tak banyak? Sebab dia berimpak apa yang mampu, tapi tak banyak. 2 tadi yang dikeluarkan Sa'ban, dia pun meninggal dunia. Jadi tuan-tuan, solat berjamaah yang kita buat, kita mampu kita buat. Tak dapat ke surau, kita buat di rumah. Sebab ada 2 pendapat. Kalau sekiranya kita buat di rumah, anak kita ada istri atau yang lain, contoh dia, kalau sekiranya kita tidak berjamaah dengan mereka, mereka rasa sedih dan kecewa, elok dibuat di rumah. Tapi tak seterusnya tuan-tuan, ada masa dia elok kita buat di rumah demi menjaga hati mereka. Jadi ada hukum tu adalah, kalau sekiranya kita berjamaah di sini adalah sunnah dia supaya syiar. Wa may yu'azzim sya'irar fa inna min taqwal qulub. Siapa-siapa yang membesarkan syiar Allah menunjukkan bahawa hatinya ada nur iman, ada orang sifat takwa. Sebab bila dia ke masjid, kata Nabi, berulang-ulang ke surau, berulang-ulang, saksikan sesungguhnya di dalam hatinya ada iman. Habbul biladi masajiduha, yang Allah paling sayang di satu tempat adalah masjid. Macam kita surau lah kan, itu yang Allah paling sayang. Jadi kalau siapa-siapa yang selalu ziarah ke masjid, yang selalu datang ke surau, saksikan di dalam hatinya ada iman. Kalau dia takkan datang tu, dalam hati dia ada tarik iman, salik iman. Okey tuan-tuan, ini kita apa perhatian kita tanyakan kalau tak faham. Bermakna ada 10 perkara di dalam solat berjamaah yang perlu kita perhatikan. Yang pertama, makmum yang lambat membaca kerana lambat kejadian, tidak kerana was-was. Dia fitrah dia lambat, baca lambat, jadi selalu tinggal. Tak boleh buat apa lagi dah, memang lambat. Bismillahirrahmanirrahim. Dia fitrah. Kita tak boleh nak apa dia. Itu kejadian dia. Itu hukum yang pertama. Macam manakah orang ni apabila dia solat berjamaah selalu tinggal? Kalau kita suruh coba, tak boleh, memang tak boleh. Fitrah. Itulah fitrah dia, bukan sebab was-was, tidak. Dia ada macam itu. Jadi hari itu ada saya sembahyang berjamaah, memang berkebetulan macam itu. Berapa lama baru rukuk?
baca dia perlahan. Itu fitrah dia. Tak boleh kita nampak nih mana itu kejadian dia. Saya sekali jumpa itu waktu saya pergi ceramah, dia jadi apa nih imam, dia baca lambat. Itulah fitrah. Tak boleh buat apa. Bismillahirrahmanirrahim, kata dia satu-satu. Bukan sebab bacaan dia salah, tapi itu dia. Jadi berapa lama nak baru rukuk. Jadi fitrah. Jadi kita bincangkan hukum dia. Kalau sekiranya orang yang seperti ini, dia solat berjamaah, tapi itu keadaan dia tak dapat diubah, ada peruntukan hukum bagi dia yang khusus. Oke tuan-tuan, kalau tak paham tanyakan, sebab kita solat berjamaah kadang-kadang kita takut tersilap. Yang kedua, makmum yang syak, ia sebelum rukuknya dan kemudian daripada rukuk imamnya adalah ia sudah baca Fatihah ataupun belum, maka wajib ia membaca Fatihah sempurnanya. Ada yang ragu-ragu, aku dah baca Fatihah ke tidak? Kena baca sampai habis, sebab kita yang disebut makmum muwafiq. Apa dia? Daripada takbiratul ihram kita ada, daripada awal takbiratul ihram kita ada. Jadi hukum Fatihah kena baca sampai habis. Okey, kita tengok sekarang perbahasan ulama. Kalau tak paham tuan-tuan tanyakan. Yang ketiga, ketika makmum yang lupa daripada baca Fatihah hingga rukuk imamnya, dan sebelum lagi ia rukuk maka teringat bahwasanya ia belum lagi membaca Fatihah. Yang tadi ragu-ragu. Bila ragu-ragu, ulang. Dak mayari buka ila ma la yari, kata Nabi. Kalau ragu-ragu tentang memakan solat, kalau boleh ulang. Yang ketiga ni, dia lupa. Apabila dia nak baca Fatihah sudah tak ada masa, imam sudah nak rukuk. Jadi apa hukum dengan dia? Yang keempat, makmum yang muwafiq, yang membimbang ia dengan membaca doa iftitah dan ta'awuz, maka rukuk imamnya dahulu daripada dapat ia sempurnakan Fatihah. Dia masuk, dia ingat okey sempat lagi, tiba-tiba imam sudah rukuk, dia baca doa iftitah, baca a'udzu, tiba-tiba imam dah rukuk. Okey, apa hukum dengan orang ni? Dan yang kelima, makmum yang sengaja tidak baca Fatihah sebab menanti diam imam lepas imam baca Fatihah karena menuntut sunnah. Ia membaca kemudian daripada Fatihah imam. Dia baca Fatihah imam tadi, dia nak tunggu, ada masa dia tunggu. Rupa-rupanya imam tadi kencang laju sehingga dia tak boleh habis baca Fatihah. 5 perkara yang kita tengok hukum dia, 5 perkara. Jadi kelima-lima makmum yang sengaja tidak membaca Fatihah tadi, yang kelima, maka dibahaskan di sini para ulama. Apa dia? Dibolehkan tertinggal 3 rukun yang panjang untuk yang 5 orang. Okey. Kalau sekiranya tidak musabbab, tidak ada sebab, maka dibolehkan 2 rukun yang panjang. Tetapi ini sudah ada masalah. Maka dibolehkan tertinggal 3 rukun yang panjang untuk 5 kumpulan tadi. Okey. Jadi bermakna ini kena kita berhati-hati apabila kita makmum, kadang-kadang terlupa, kadang-kadang tak ingat. Oleh sebab itu, apabila kita sudah mengetahui hukum yang 5 tadi, maka kita tidak was-was sebab ada peruntukan 3 rukun yang panjang. Apa dia rukun yang panjang? Rukuk, yang tidak tak dikira, kemudian sujud, duduk antara sujud tak dikira, kemudian sujud yang kedua. Inilah yang disebut 3 rukun yang panjang. Okey, kalau sekiranya saya tertinggal Fatihah tapi salah satu saya di kumpulan yang 5 tadi, saya bacakan Fatihah sebab tadi saya sudah sibuk baca doa iftitah. Okey, saya baca, maka dituntut saya menyempurnakan Fatihah sebab saya makmum muwafiq. Apa dia? Ada masa untuk baca Fatihah tetapi dia tak habis. Okey, yang masbuk lain.
Okey. Kemudian disuruh saya sempurnakan Fatihah tadi sampai tertinggal 3 rukun. Contoh, Bismillahirrahmanirrahim, saya nak baca, imam sudah rukuk, saya baca Fatihah lagi. Imam sudah iktidal, saya baca Fatihah lagi. Imam sudah sujud, saya baca Fatihah lagi. Imam sujud, yang kedua saya baca Fatihah. Kalau dia sudah bangun daripada apa ni, itu tak boleh lagi. Pada ketika itu tak boleh lagi, maka niat mufaraqah atau ikut perbuatan imam tadi, maka rakaat kita tak dikira, sebab kita sudah tak ada rukuk terus kita ikut dia sujud ataupun bangun terus kita ikut dia, bermakna rakaat kita tadi tidak dikira. Kita ikut perbuatan imam tadi ataupun buat sembahyang sendiri niat mufaraqah. Dua pilihan tuan-tuan. Boleh paham sama ada kita tinggalkan imam tadi niat mufaraqah ataupun kita ikut perbuatan imam, susunan sembahyang kita tinggal susunan yang kita buat sebab kita tertinggal. Rukuk tak rukuk lagi kita ikut terus dia, maka rakaat kita tidak dikira. Apabila kita sudah imam salam, maka kita tambah rakaat tadi. Okey, boleh paham jadi bermakna kalau sekiranya orang yang tidak ada sebab penyakit yang tadi yang disebut 5 golongan tadi, maka dituntut meninggalkan 2 rukun yang panjang, yaitu rukuk dan sujud. Kalau sujud yang kedua, orang yang tidak ada masalah tadi, maka tidak dibolehkan lagi. Okey, oleh sebab itu kalau sekiranya kita makmum muafiq yang dapat muafiq daripada perkataan wafaqo, yafiqu wafqon, maksudnya dia dapat, maksudnya bersama imam tadi dia dapat ruang untuk membaca Fatihah, disebut makmum muafiq. Kalau sekiranya ada ruang baca Fatihah tetapi dia tidak habiskan Fatihah dia dengan tidak ada sebab situasi keujuran, dibolehkan 2 rukun yang panjang. Okey, boleh tuan-tuan jadi itulah yang disebut perjalanan solat berjamaah. Ini dibahaskan antara Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli. Kata Ibnu Hajar ialah masbuk, bacalah Fatihah kadar sedapat kemudian rukuk. Satu pendapat. Okey tuan-tuan, Ibnu Hajar, ingatkan Ibnu Hajar mengatakan apabila saya dalam kumpulan yang 5 tadi, kemudian saya bangun dapat baca Fatihah sikit, kata Ibnu Hajar boleh. Okey, kenapa tuan-tuan kata dia terus rukuk sebab kita sudah dikira masbuk. Apa dia kiranya masbuk? Tidak ada masa baca Fatihah. Okey, itu kata Ibnu Hajar. Tapi ini Ibnu Hajar ini dalam mazhab Syafi'i. Kata Ibnu Hajar ialah masbuk bacaan Fatihah qadar sedapat kemudian rukuk serta imam. Jika dapat tetap serta imam dapat rakaat. Kalau kita dapat imam tadi waktu rukuk ada tamakninah, dapat 1 rakaat kata dia. Okey, itu pendapat Ibnu Hajar. Tetapi Syekh Ramli ialah muafiq 3 masalah ini, maka membaca ia akan Fatihah sempurna. Tapi kalau kata Syekh Ramli, kata dia bagi dia ada masa baca Fatihah, ada masa, tapi sebab dia was-was, sebab dia sibuk dengan bacaan doa iftitah, kemudian sebab dia ragu-ragu yang tadi, kemudian dia jadi kata dia tidak boleh, kena sempurnakan Fatihah tadi. Itu yang dibolehkan 3 rukun yang panjang. Okey, 2 jalan tuan-tuan sudah 2 jalan. 1, Ibnu Hajar mengatakan terus bangun baca Fatihah dapat sikit, okey, jalan terus. Kalau dapat rukuk tamakninah, okey, dikira 1 rakaat. Bagi beliau dikira tetap masbuk. Yang kita paham masbuk, orang yang datang terlambat, imam tadi sudah baca Fatihah, kemudian kita baca sedapat mana, kemudian kita rukuk, masbuk. Tetapi pendapat Ibnu Hajar di dalam solat sendiri pun boleh berlaku masbuk kalau dia tak dapat baca Fatihah dengan imam tadi sempurna sebab keujuran yang 5 tadi. Tetapi Syekh Ramli mengatakan tidak boleh. Boleh tuan-tuan, boleh.
dia compare dia banyak. Jadi kita tak boleh, oh tidak boleh, macam tak boleh. Ada tarik dia, sama-sama ada hujah dia. Ini semua adalah daripada penulisan Syafi'i. Semua mazhab Syafi'i ini, bukan mazhab Hambali, Hanafi, tidak. Syekh Ramli ini pun adalah di dalam mazhab Syafi'i. Kalau sekiranya Ibnu Hajar ini pun ada kitab Tuhfah dalam mazhab Syafi'i. Sudah jelas contohnya, boleh tak? Boleh? Saya ulang sekali lagi. Kalau sekiranya Ibnu Hajar mengatakan, walaupun saya sudah di dalam sembahyang, yang dia lihat apabila seseorang itu tidak dapat menyempurnakan Fatihah beserta imam. Padahal tadi ada hal, dia ragu-ragu apa nih? Kata Ibnu Hajar, oke, ikut, dikira kamu masbuk. Bermakna masbuk tadi boleh berlaku walaupun dalam salat. Jadi yang kita pikir selama ini masbuk yaitu orang yang datang kemudian imam tadi baca Fatihah tak sempat lagi, masbuk. Masbuk daripada awal. Tetapi yang dikatakan Ibnu Hajar tadi di dalam solat, kalau dia tak sempat baca Fatihah maka dikira juga masbuk. Kata beliau, ikut sahaja imam tadi, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil. Saya naik, imam sudah ruku, saya dapat tamatnina bersama imam tadi, dikira rakaat. Kata Syekh Ramli tidak, yaitu sampai 3 rukun yang panjang. Kalau saya tertinggal, kemudian saya kejar imam tadi, masih dikira sembahyang tadi, dikira rakaat. Cuma sempurnakanlah ruku, kejar dia. Semua dipahami? Kalau tak, maka sembahyang mufaraqah. Apa dia mufaraqah? Kita tidak mengikut imam lagi, kita ikut sembahyang sendiri, aturan sendiri, perbuatan sendiri. Tetapi kena ada niat. Kalau tidak ada niat mufaraqah, sembahyang tadi batal. Kena ada niat mufaraqah. Saya tidak berimam dengan orang itu lagi, ataupun orang yang tertinggal 3 rukun yang panjang, kalau sekiranya dia tak dapat kejar, otomatis dia akan batal berjamaah. Kalau sekiranya dia tak niat mufaraqah, dia tak selamat. Tapi kalau dia niat mufaraqah, maka dia dapat teruskan solat tadi. Kalau tak, batal solatnya. Oke, saya stop. Ada soalan? Takut dekat ujung-ujung karang banyak nak bincang lagi. Ada yang tak paham karang? Oke, ada soalan? Tidak ada. Oke, kita tengok yang ke-6. 5 perkara tadi kita sudah terangkan. Yang ke-6, makmum yang tidur ia di dalam tasawuf awal, yang tetap punggungnya dengan tepat tempat duduk, maka tiada jaga ia daripada tidurnya, melainkan walhal imamnya rukuk atau hampir kepada rukuk, maka tiada sempat dia membaca Fatihah habis. Apa hukum yang ini, yang ke-6 ni? Sebab dia sudah asing daripada yang 5. Waktu tahiyat dia tertidur, tahiyat awal, tertidur dia, kemudian imam tadi sudah rukuk, bangun dah rukuk, dia tidur lagi, ataupun nak rukuk baru dia sedar, baru dia kejar, dia tak dapat baca Fatihah lagi. Okey. Yang ke-7, makmum yang mendengar ia akan takbir imamnya bagi qiyamnya, maka sangka dia akan takbir duduk tasawuf. Dia ingat Allahu Akbar tadi, duduk tasahud awal. Allahu Akbar lagi, dia ingat masih duduk, bangkit daripada sujud untuk tasahud awal. Pada imam tadi sudah naik, takbir yang dia dengar rupa-rupanya takbir rukuk dan takbir bangkit daripada rukuk. Maka duduk makmum bagi tasahud dan takbir pula imam bagi rukuk, maka sangka ia akan takbir bagi berdiri daripada tasawuf. Kemudian nyatalah bagi makmum bahawa takbir imam itu bagi rukuk, maka tiada sempat dia baca Fatihah lagi. Apa hukum dengan dia? Yang ke-7. Okey. Yang ke-8, makmum yang lupa ia akan dirinya jadi makmum, walhal ia dalam sujud umpama, kemudian teringat ia, maka tiada ia berdiri ia daripada sujud, melainkan imamnya rukuk atau hampir rukuk. Maka pada 3 masalah ini berlaku khilaf di antara Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli.
Yang tiga golongan tadi ada perselisihan pendapat di antara Ibnu Hajar dan Imam Ramli. Kata Ibnu Hajar ialah masbuk, bacalah Fatihah kadar yang dapat, macam yang kita bincang tadi. Tetapi Syekh Ramli mengatakan tidak boleh, karena dia sempurnakan Fatihah dia walaupun tertinggal 3 rukun yang panjang. Sebab yang agak unggul di dalam permasalahan PK termasuklah ulama yang dua ini. Bila kita tengok dalam perbahasan PK, maka selalu keluar nama Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli. Kemudian jarang-jarang Khatib Sarbaini adalah keluar, tapi jarang. Tetapi dalam kitab Al-Mughni, Ibnu Hajar Al-Mahalli, Tuhfah. Jadi ini yang ulama yang dua ini selalu menonjol dia punya pendapat, Syekh Ramli dan Ibnu Hajar. Sebab ini ulama yang dekat dengan kita. Kalau Imam Nawawi di atas yang berkitab Al-Muhazzab, maka mereka merujuk kadang-kadang kepada dan kita Al-Muhazzab. Sesudah itu dikedepankan dengan kita umat yang dekat, salat berjamaah yang dilakukan. Jadi bermakna pendapat Syekh Ramli dan Ibnu Hajar ini atas pendapat Imam Syafi'i. Orang itu tidak membahaskan Ahmad bin Hanbal, Hanafi, Maliki. Ini ulama besar yang bermazhab Syafi'i yang agak hampir dengan kita. Oke. Coba ada soal lagi? Ya, yang mana? Boleh dua-dua ikut, boleh. Yang penting tahulah, paham maksudnya pendapat Ibnu Hajar jelas, kemudian kita paham pendapat Syekh Ramli jelas. Kalau sekiranya tidak paham, tidak boleh. Ya. Nah? Tidur. Tak ada hal. Oke. Hah? Tidak. Tidak batal. Terkecuali dia sudah jatuh. Sudah jatuh tak boleh lagi. Sebab dia akalnya. Tak sudah jatuh kan belum? Tak jatuh, mana bila jatuh akal sudah tak ada. Oke, itu. Apa dia? Itu duduk, yang duduk kalau punggung dia tak tetap, mak goyang-goyang, itu batal. Kalau berdiri jangan tumbang. Kalau tumbang bermakna dia betul-betul tidur. Ada yang disebut tidur tetapi masih ada kekuatan dia. Jadi waktu yang duduk tadi, kata Imam Syafi'i, kalau sekiranya dia goyang-goyang walaupun tidur yang kuat, kalau ada goyang-goyang, kata Imam Syafi'i, batal. Kalau sekiranya al-alayati, dua papan punggung dia maksudnya sudah goyang-goyang, ditakuti, khawatir dia tidur, dia tak sadar sesungguhnya dia sudah keluar angin. Kalau berdiri tidak. Tapi kalau sudah tumbang jatuh, itu sudah tak boleh lagi dah. Kemudian kalau sekiranya ada korena haliyah. Apa dia korena haliyah? Kalau sekiranya orang belakang sudah terdengar kita kentut, pada ketika itu kena ikut orang cakap tu. Boleh? Kita tidur tadi, rupa-rupanya kita orang belakang, dia sudah dengar kita keluar angin. Mungkin kita tak sedar, maka kita ikut pendapat orang yang belakang kita tadi, yang di samping tadi. Itu yang disebut korena hadiah. Karena kita ikut. Oke? Jangan sampai tumbang. Tapi makna di dalam yang saudara tanya tadi, alangkah malangnya orang yang sembahyang masih sempat tidur. Mungkinlah, tapi malanglah. Sebab munajat yang paling hebat dalam kehidupan hamba cuma sholat.
aqrabu ma yakunul abdu min rabbi wa huwa sajidun fa aksarud doa. Paling hampir hamba kepada Allah waktu solat apabila sujud. Oleh itu banyak doa, munajat yang paling hebat. Wa kallama Allahu Musa taklima, berkata-kata Nabi Musa dengan Allah, tapi masih ada lagi 70.000 hijab. Sedangkan umat Muhammad apabila dia sujud, hijab tadi terbakar. Tuan-tuan, betapa dekatnya kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala apabila sujud. Fa aksarud doa hadis sahih, banyak doa. Kalau sekiranya agak doa bahasa yang bukan Arab, maka simpulkan doa di dalam hati. Oke? Jadi itu dia sebut, kalau sekiranya kamu nak sembahyang sebab kamu berhadapan satu keadaan yang luar biasa, apa dia salat. Kalau mengantuk, tidur dulu, farqud. Kalau lapar, makan dulu. Oke? Kalau sekiranya ada sesuatu nak buang yang besar, buang dulu. Kalau sekiranya masih ada masa, malam yudhaik, waktu selama tidak picit waktu. Tetapi kalau sekiranya apabila kita ke bilik air, apabila kita makan, apabila kita tertidur, sembahyang kita mungkin tertinggal pada ketika itu, terus buat, tapi hukumnya makruh. Makruh, hukum dia makruh. Oke? Nak ketandas contoh dia, saya tidak ketandas, masih ada waktu lagi, kemudian saya tahan lapar, patutnya makan sedikit, kemudian mengantuk, patutnya tidur sekejap, saya tak buat sembahyang tadi, bila saya teruskan, hukumnya makruh. Oke, sekiranya masa sudah sempit, tak boleh lagi dah. Kalau nak sembahyang mungkin tertinggal sembahyang ataupun masuk waktu tahrim, kita buat, tetapi masih tetap makruh. Sebab orang yang berhajat ke bilik air, orang yang kelaparan, kemudian orang yang mengantuk, tidak ada khusyuk di dalam sholat. Itu kata dia, kalau boleh bereskan semua urusan, kemudian baru takbiratul ihram. Orang yang ngantuk tidur dulu ya. Kemudian baca Quran pun kalau sudah mengantuk jangan baca lagi. Itu pesanan Sayyidina Umar. Kalau sudah mengantuk tutup Al-Quran tadi. Cuma yang masalahnya kita baca Bismillahirrahmanirrahim satu baris, sudah mengantuk, bila nak baca lagi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bila nak baca. Sayyidina Umar apabila dia baca macam ini ngantuk, dia tutup. Dia pun mengantuk juga. Jangan kita yang sahabat-sahabat mengantuk juga macam kita tuan, cuma mungkin mengantuk, dia mengantuk kata dia, sebab dia mengatakan dia mengantuk, dia tutup. Tapi mungkin sudah berjus-jus, sudah banyak halaman mungkin dibuka, kita Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, dia mengantuk aja satu baris. Jadi bermakna kalau itu yang berlaku, sampai bila-bila kita tak boleh baca Quran. Sebab apabila kita baca Quran tuan-tuan mengantuk, bermakna di dalam tidak ada percikan nur. Dalam itu tak menangkap. Saya tidak tuduh tuan-tuan, diri saya sendiri. Apabila saya baca Quran di Masjidil Haram mengantuk tuan-tuan, astagfirullahaladzim, itu menunjukkan kita kotor. Innal quluba la tasda wa inna jalaha qiraatul Quran. Hati kamu berkarat macam besi yang tertanam berpuluh tahun, yang dapat membersihkan dia Quran. Kita baca Quran mengantuk, bila nak bersih? Antuk tuan-tuan. Antuk. Bermakna dalam ni. Baca Al-Quran ni patutnya ubat, rawatan. Bukan patutnya mengantuk. Kata Syekh Hasan Al-Nusri, patutnya mata kita akan meleleh mengeluarkan, sebab hebatnya munajat kita dengan Al-Quran. Tak berlaku ngantuk tuan-tuan. Itu kalau sekiranya ada orang yang sakit, dia tak boleh tidur, tak payah pergi cari bomo. Saya itu orang tak minggu-minggu kata dia tak tidur, datang ke rumah, oh senang saudara, apa ustaz dia baca Quran. Tapi Quran tadi
Maksudnya siapkan tempat tidur, kemudian bila apa nih letakkan Quran tepi. Dia buat tidur tuan-tuan. Kata dia baru sikit sudah tidur. Dah berminggu tak tidur dah nih, mata dia dah merah. Apa Ustaz? Oh senang. Ini saudara senang buat dia tak payah cari bunga-bunga, membang pintu mau tak payah. Saya suruh dia asingkan Quran tadi, sebab memang saya dah tak ada. Takkan tak sempat asingkan Quran tempat harian dia. Bila apa tutup Quran tadi tidur, memang tergolek. Jadi kalau saudara ada orang yang datang besok tak boleh tidur, katanya suruh baca Quran, tidurlah tuh. Tak payah nak cari-cari apa nih bunga-bunga tuju sana sini mandiar, kalau tak ya suruh dia baca Quran. Jadi hati kita ini apabila kita baca Quran di sana ada nur. Bila nur di sini datang dengan nur dia terang. Itu kata Syekh Hasan Nusri, ulama Mekah. Apabila dia membaca Quran, kata dia, dalam beberapa ayat satu malam dia tak boleh tidur. Malam tak boleh tidur. Menghayati betapa hebatnya bacaan Quran yang dibaca tadi, sehingga dia tak dapat tidur. Itu kata dia sangat heran. Dia sangat heran, kata dia, ada orang yang membaca Quran, bagi dia tak ada apa benda. Tuan-tuan, saya tujukan kepada diri saya, tak ada apa benda, tak ada sentuhan, tak ada apa. Oke tuan-tuan, jadi yang kita bincang tadi, apabila kita tertidur dalam solat, pertanyaan saudara tadi, kalau tidak ada sesuatu yang melebihi, maka sembahyang tadi dibolehkan. Kalau duduk pun, kata Imam Syafi'i, al-alatiyah maksudnya kalau papan apa dia, oke, kata dia masih dibolehkan terus solat. Kalau Imam Hanafi, kalau baring pun, kata dia masih boleh diteruskan solat. Kalau saudara-saudara perhatikan Masjid Nabawi, ada tidur sebelah kita, berbaring, apabila sembahyang dia bangun terus dia ikut sholat. Itu mazhab lain. Bukan Syafi'i. Syafi'i kata dia duduk, kalau itu pun kalau ada goyang, kata dia tidak dibolehkan lagi. Oke saudara, ada saya apa nih supaya ada ruang-ruang nak bertanya, karena sampai ujung kadang tak paham, tak ingat nak ditanya. Ada soalan? Sebab bila solat ni kalau boleh kena kita paham, bukan kita nak sarapan yang banyak, kena paham apa yang kita nak buat solat tu. Sebab kita buat hari-hari dalam solat bersendirian, solat berjamaah, kemudian uduk dia, taharah dia kalau boleh dengan pasti, jelas. Oke. Dua tempat yang terasing di dunia sebelum kalam barja, apa dia? Tandas. Bisa menurut tandas seorang-seorang, kawan dia cuma ilmu. Kalau dia tak ada ilmu, itu haro dia tak bersih, tak betul, habis segala-galanya. Kemudian apabila masuk kubur seorang, kalau sekiranya tidak ada amal, dia habis. Man dakhalal kubura bila amalin kaman dakhalal bukhra bila safinatin. Siapa-siapa yang masuk ke dalam kubur tidak ada amal, seperti orang yang dicampakkan ke dalam laut, tidak ada pelampung, tenggelam begitu saja. Di dalam tandas dunia bersorangan, kawan kita cuma ilmu supaya taharah kita bersih betul. Kemudian di dalam kubur kita bersorangan, kalau tidak ada amal kita bersorangan di sana. Dua di sini, di dunia pun sudah ada pengasingan, di akhirat pun besok barja ada. Di sana seorangan ilmu, di sini seorangan amal. Oke tuan-tuan, ada soalan? Ya. Baik. Ya. Berimam. Oke. Tadi sebelum maghrib masuk rakaat ketiga. Tadi kita buka puasa kan, cendol keluar. Kita nak ambilkan ke atau kita potongkah? Kalau sekiranya intah makan batal. Ada masa kita sembahyang rakaat ketiga tu. Cendol kita naik kata mulut. Jadi kita baca fikah macam susah lah kan. Macam mana tu? Nak teruskan ke atau kita batal? Itulah kalau sekiranya intah telan balik batal lah. Ya. Tapi kalau tak telan balik, kita boleh tak kita dengan makna. Kalau sekiranya ada satu percakapan ataupun sesuatu yang menampung. Tetapi kalau sekiranya macam tadi sudah dikira najis, sebab sudah sampai kepada makdan, perut besar tadi sudah sampai, dia keluar balik sudah dikira najis. Jadi kita batal lah. Tak bermakna sudah keluar batal sebab najis. Kalau daripada makdan sudah masuk sampai perut besar, apabila dia keluar sudah dikira najis. Yalah. Tadi kita boleh puasa kan.
kan. Oke. Jadi bila kita tumpah yang ni, cendol tu naik ke mulut. Iyalah, sudah sampai perut kan. Ya, sama mulut lah. Itulah makdan nama dia. Tak boleh lah. Perut besar. Sudah sampai sini, bila keluar sudah dikira najis. Kalau ke bawah dia najis, ke atas pun najis. Ke atas disebut muntah, ke bawah berak, najis. Walaupun tadi sebentar tadi, benda kejap tadi kita belum usaha, kita makan cendol miskin. Dia naik sikit lah. Ya, rasa-rasa sudah sampai sini ke sini. Tak tahu lah, masa buka puasa kejap tadi. Tak proses lagi. Yalah, tapi tak akan berhenti di sini. Dia berhenti kat sini lah, dia naik ke mulut. Saya tak pasti berhenti di mulut ke atas sudah sampai perut. Yang kita minum tadi, buka puasa Oke, tadi, sudah sampai perut dah tu. Naik dia nak muntah lah, kira muntah lah tu. Bermakna bila keadaan tu sampai makdan najis. tak boleh lah. Kalau ke atas disebut muntah, yang ke bawah najis. Bermakna ke atas disebut najis, ke bawah pun najis, sebab sudah sampai kepada makdan. Sekali itu saya pun bawa teruskan tak? Saya batal terus. Jadi gantilah solat tu. Gantikan solat tadi. Kalau sudah sampai kepada perut besar, keluar balik ke atas muntah najis, kalau ke bawah pun najis. Kalau ubat contoh dia sampai kepada makdan, orang yang injek sampai ke perut besar, bermakna batal puasa. Tapi kalau setakat di sini kata dia bukan meronggah, tidak batal puasa, hukumnya makruh. Oke, macam mana kedudukan di ajan ke apa tu? Akan terus sikit lagi. Tak, dia ini kedudukan biasa. Ajan. Ajan. Kejap, sikit lagi. Sikit lagi ya. Oke, tur ajan lah. Habis ajan kanan sampai sikit lagi, sikit lagi, boleh tak? Sebab mengaji ini kita berkaitan solat boleh jadi fardu ain kan. Jadi kalau kita pastikan apa yang kita solat tu kan. Sikit lagi dalam satu apa lagi kan, satu bab lagi. Bukan satu bab, satu baris ke apa tu? Ajan. Asyhadu an la ilaha illallah ya rukun ya man ya asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asyhadu an Muhammad Rasulullah. La hawla
La ilaha illallah. Rabi'ata wa asl maqam. Oke, sekali lagi. Kata Ibnu Hajar ialah seperti makmum muwafiq yang dapat daripada awal ketinggalan dengan imamnya dengan ketiadaan uzur. Dia tidak ada uzur, yang bukan yang kita bincang tadi. Maka jika dapat sempurna ia akan Fatihah sebelum imam turun kepada sujud, mendapat ia akan rakaat. Dan jika tiada dapat sempurna ia akan Fatihah sebelum imam turun kepada sujud, wajib atasnya niat mufaraqah. Boleh Pak tuan-tuan ya? Kata Ibnu Hajar, kalau orang itu tidak ada penyakit, yang tadi kan terkecuali, boleh tinggal dua rukun. Ini bermakna tidak ada sebab, tidak ada penyakit, tidak ada sesuatu hal. Kata Ibnu Hajar, ini kena hati-hati. Kata Ibnu Hajar, kalau sekiranya dia tidak sempurnakan baca Fatihah dia sebelum imam tadi kepada sujud, maka kena niat mufaraqah. Boleh faham ya? Boleh faham tak? Boleh. Okey, saya ulang sekali lagi. Ingatkan kita punya teks kitab kita ni. Dan kata Ibnu Hajar ialah seperti makmum muwafiq. Maksudnya muwafiq yang sama dengan imam, sama baca Fatihah boleh, terkecuali dia sakit. Yang ketinggalan dengan imamnya dengan ketiadaan uzur, bukan sebab ada uzur, maka jika dapat sempurna ia akan Fatihah sebelum imam turun kepada sujud, mendapat ia akan rakaat. Dan jika tiada dapat sempurna ia akan Fatihah sebelum imam turun kepada sujud, wajib atasnya niat mufaraqah. Kalau sekiranya dia baca Fatihah yang tidak ada sebab, tidak sakit apa semua okey, tidak ada keujuran, waktu sujud imam masih dia belum lagi dapat sempurnakan Fatihah. Kalau sekiranya sebelum sujud imam tadi dia dapat ikut dapat rukuk, bermakna pada ketika itu rakaat dia masih dikira lagi. Tetapi kalau sekiranya imam tadi sudah kepada sujud, masih dia tak sempurna Fatihah tadi, maka rakaat dia tak dikira, kena niat mufaraqah. Ini orang yang tak ada sakit, yang tak ada ujur. Yang ujur kan sudah bincang. Dan menyalahi ia akan demikian itu niscaya batal. Kalau sekiranya si makmum tadi tak ikut lagi aturan sembahyang sendiri dalam keadaan tadi, maka batal solatnya. Boleh faham Ini yang dikemukakan Ibnu Hajar, tapi kita tak sempat lagi sebab waktu sudah habis. Yang dibincang Syekh Ramli belum kita ungkap lagi. Ini pendapat Ibnu Hajar. Orang yang sudah solat kemudian dia baca Fatihah, tidak ada keujuran dia, imam sudah rukuk dia baca Fatihah lagi, imam sudah sujud dia baca Fatihah lagi. Kalau sebelum sujud imam tadi ataupun sujud tapi dia sudah daripada beralih rukun, dia sudah rukun dia, okey, kemudian dia dapatkan imam tadi, kata dia dikira rakaat. Tetapi kalau sekiranya imam tadi sudah sujud, dia tak dapat lagi selesaikan Fatihah, sedangkan dia muwafiq, patut dia selesaikan Fatihah sebab dia tidak ada penyakit, tidak ada uzur. Yang kita bincang tadi uzur, pada ketika itu elok niat mufaraqah, buat sembahyang sendiri, aturan sendiri. Dan jika menyalahi ia akan demikian itu, niscaya batal sembahyangnya. Kalau dia tak ikut yang tadi, bermakna sembahyang dia batal. Boleh tuan-tuan Ini kena hati-hati, ini yang saya bincang baru Ibnu Hajar. Tak sempat lagi membincangkan Syekh Ramli sebab masa kita sudah tu. Sekali lagi saya ulang tuan-tuan, sekali lagi. Okey, apabila saya sembahyang, mungkin di tengah rakaat yang kedua, rakaat yang pertama rakaat yang kedua, saya bukan sebab ada sakit apa semua, tidak. Okey, saya baca Fatihah tak selesai. Bagi imam yang sederhana bacaan, ada ukuran dia, ada bismillahirrahmanirrahim, ada yang macam itu memang tak dapat kejauh, itu tak dikira. Yang bacaan sederhana, tidak terlalu cepat dan tidak terlalu lambat, tak boleh. Kalau laju tak, itu tak boleh dikira.
maksudnya tidak terlalu laju dan tidak terlalu lambat. Apabila dia baca rakaat yang kedua ni, saya baca Fatihah, pada ketika itu imam sudah bangun daripada apa ni, saya tak selesai lagi rukuk, tak selesai lagi, imam sudah sujud, masih baca Fatihah, kata dia kalau nak sujud imam tadi, dapat lagi kita sudah rukuk, kata dia dikira rakaat. Kalau itu pun tak dapat, kata dia, pada ketika itu niat mufarokoh, buat sembahyang sendiri. Kalau saya tidak mufarokoh, sembahyang saya batal. Oke, Indah Ibnu Hajar, pendapat Ibnu Hajar. Syekh Ramli saya belum sempat sebab masa kita sudah habis, kita nak solat Isya. Walau bagaimanapun saya tunggu ada soalan ke sebelum kita menunaikan solat Isya. InsyaAllah besok akan kita bincang lagi yang berkaitan solat berjamaah, sebab dia sangat-sangat penting, sebab kita sembahyang setiap waktu dan setiap masa. Kalau boleh biar yang kita buat tadi atas dasar ilmu, mudah-mudahan yang kita buat tadi ada panduan syariat, supaya ibadat kita tadi insyaAllah dapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah. Ada soalan, saya tunggu kejap. Ada soalan lagi tak? Yang kita sudah habiskan tadi baru satu bab Ibnu Hajar, Ibnu Syekh Ramli belum saya bahaskan tentang hal yang tadi. Sempat pada hari yang lain insyaAllah. Ada soalan? Ada soalan tidak? Ada yang tanya? Tidak ada. Oke, sebelum kita oke, kita baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alham, jangan alham bila alham kata dia Fatihah tadi beranak Johar Qamari. Jangan alham, itu sakta. Aku bukan sakta, bukan kata dia akan tetapi dia disebut hukum Johar Qamari. Alham, oke. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Oke. Jangan pesangan jangan buka banyak huruf bukan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Oke tuan-tuan. Kena ada takrir Ar-Rahmanir-Rahim. Oke. Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaum. Nada kiyau. Ma'rufun bil lin. Masa baca dengan lin, bukan dengan keras. Maliki yaum, tidak. Maliki yaumiddin. Oke. Oh, ini sangat berbahaya. Iya. Kena pastikan di sini. Kalau kita baca iya kena mula habis. Sebab kata di dalam, saya baca di dalam qiraat sama, tidak ada yang mengatakan iya ni dia kena tegas, tak boleh takhfif. Iya, jangan iya. Iya, cepat. Iya, cepat. Iya, pasti tuan jangan iya. Jangan iya karena dia kan ini berbahaya nih, sangat berbahaya. Iyyaka na'budu. Oke, iya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pastikan iya, kena ada sabdu. Iya, memang tawal lari. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas sir, bukan si, bukan ismam bukan ismam. Ihdinas si, bukan ihdinas si. Ihdinas siratal mustaqim.
Ihdinas, oke? Oke. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta, rapatkan ya, an'am. Siratal ladzina an'amta alaih. Kalau boleh cala, kalau tak dapat jangan tebalkan, jangan tak caca. Kalau dapat ada hamas, tak dapat tapi tipis ya. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil jangan mago, dia bukan kolkola ya. Ghairil maghdubi alaihim walau dia walau tengah dia walau dallin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Oke. Ghairil maghdubi, oke kisah alaihim waladdallin. Saya minta sekali lagi. Bismillah, ikut sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin. Dua harakatnya bukan amin. Kalau boleh dua harakat saja. Amin. Oke. Ada yang baca amin dua panjang, patutnya dua harakat saja. Amin. Oke. Tuan-tuan, jadi kita setiap habis kita ceramah kita ulang-ulang, kita baca mudah-mudahan kita dapat berkat daripada Allah SWT, insyaallah. Tapi apa yang penting kita coba ingat. Oke, ada soal lagi? Tak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al niyatana ya Allah niyatal mukhlasin ka niyatil ulama was-suhada'i was-sholihin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa fahamna Sulaiman kullan atayna hukma wa ilma wa sakharna ma'a Daud wa sahbina wa tayrukna. Allahumma ya rahmata wa nikmata wa sakinata wal amana wal afiyah wal hidayah wat taufiq wal inayah ya rahman. Wa khususan ya rahman fi haja majalisina, wa khususan ya rahman fi haja la jam'ina, wa khususan ya rahman fi haja makani birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.